Assalamu alaikum. Duniyai beci gorom ói giyói, musolman hár decót mazé. Hodún Amerikanor kutta boni, Israelor kutta boni ze tará táikke, hítarar uore ibret hásil óibo. Oro. Lekin mi Allattú dua magom de ki Iran yiánor mazé fissá no zaibolla. Mogor fissá zaibo de endilla dahá no zar. Irane zodi akéri tok lore de óile, duniyar mazé Turki óite, Iran óite, yá baade Yaman asé de Arob mullukore hókumot goribo. Halote yián dahá zar. Buijjó né? Kiyólla Iran hoó de yiáne gura Falistinor tíaiyé zuddó zayat goijjé, honó dece no gore, honó Arob mulluke no gore, honó Katare no gore, honó Saudi Arobe no gore, honó UAE no gore, honó Jordane no gore, honó Islam mulluke no gore. Goijjé de sirif Yaman, Iran, híndilla policy mulluk hoikkán asé, híndilla za asé. Tagor no tákileyó Indonesia de Malaysia. Decín accíl, Pakistan de hoó de no gorér, híyan to Israel boni giyé goi dec. Ehón Pakistanor mazé beci hóraf mamela soler, Ayatollah Khameneire cóhid gorí baade kessú maincór zan giyé goi, ar zuddó zayat gorédde ere. Ar beci komzuri kom óiye de ki en hoilé, Pakistanor koum Sindhi, Buluc, Punjab, Pathan, e koum inor bútore solluk nai. Hétolla Pakistan beci duror tolat foóñsi zaibo goi de, híndilla ekkán sóge dahá zar. Ar zodi no, zinis yiánor mazé zodi zendilla zan ókkol zargói, híndilla zodi zuddó zaházor mazé tíadde óile, mogor tíaiyé de kessú kome dahá zar, ar kessú kome góror mazé kettali gorér, ar kessú kome góror mazé gúngi. Añárar bútore híndilla, añárar Rohingyar bútore. E halot yián gune Yahudi ókkole bol fa diriya. Zendilla Ayatollah Khameneire ducmon ókkole, jasud ókkole zasé zan hótara goijjé. Hétolla jasud hoó de inore mari féla foré, jasud hoó de inolla action luwa foré. Añárar bútore yó zasé jasusore fala. Hín hók hotá hoitó sailé añárar fósor bútottú hoó. Mui hín clear no goróm, kiyólla háli ar foruwa boic din dere hotá híno baki asé. Buijjó né? Bútore adde baáre kemot jasus ókkole añárar zasé falai nize baze. Kiyólla? Añára be manúic, añára kamiyab óiyum hém buzí ar duwa. Tóile hín óilde elómor komzur, imanor komzur. Hétolla uggúa jasudor zoriya aziya Iranor bútore só. Israele Amerikane plan loite, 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 loite borabor 7 mac dóri loiye hoódde plan. Uggúa jasudore Ayatollah Khameneir góror kinare foóñsibolla, location dibolla 7 mac dóri laiggé héen gorédde. Buijjó né, aziya jasudor zoriya, hín añárar nobi hoó giyé de hotá. Jasudor forula ókkol zoriya, jasudor zoriya aziya hottór ham ói giyé. Híya yó añárar Rohingya sirif kamiyab no ódde, e ziyán ekkán Bangladec asé, dahóti bazaiya, e beggín jasud here. Buijjó né, zobinor bútore yó añárar. Toi jasud hínore zetókkol añára action no loi, toi jasud hínore añára falair, hínore zaga di. Hétolla añárar amire noya noya action loil. Buijjó né, action loil de ottór mazé sirif híyanor uore kemor bútore tiyar de baátti híyanor uore anzam dide accíl. Kiyólla tará kamiyab no óibo de hétolla. Kahani híyanor mazé beci óibo de hétolla. Hétolla jasudore saf gorí hótom gorí fela foré. Hétolla na, ítara Buddhistor bútore PTI ókkole, PTF boinne de ítara jasud ókkolore hótom gorí felaiye age. Horot di felaiye saf gorí. Ítarar komore ítara. Buijjó né, jasud ókkolore hótom no goille, tolla beci hótara. Tóile añárar fósor bútore yó jasud hín asé. Hétolla añárar uore zasé. Noóile zodi jasud hínor zoriya zodi Action loitam de óite tákile fosor uore bout mamela, situation uri aito. Kala uri kiyá no aiyér? Ín ki hoibar né? Ín beci lamba kahani ókkol. Hétolla yián no táki zodi ki añárar fos, añárar zase zobinor fos, zobinor self defense kamiyab óibo de yián. Ín beci kahani ókkol asé ere bútore. Beci kahani. Te hotár mazé hoó zadde ri beggín hotá. Te hétolla hoitó zamodde, yá yó hár decór mazé só. Iranottú jasus ókkolore basi aite, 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 hótom gorí aite, aite, lasot mazé, ibár mazé gol hái diriya. Jasus tengor gurar mazé aiccó, atte lobbor asé hoódde hotá yián. Atte ne? Te yá Israel adde Amerikane fun firai no farer uá. Jasus de furai giyé goi. Jasus de furai gile mote itaralla hono ham nai. Yá yó Mogor bútore hodún añárar jasus asé, Moge bol gorí fare, boki fare, sinkua gorí fare. Zedin jasus furai zaibo goi, hedin hítarar kúñra hári zaibo goi. Atte ne? Zedin kemor bútore ói jasus furai zaibo goi, hedin añára kamiyab ói zaiyum goi. Yián mani liyo. Atte ne? Te etolla hoitó zamodde Musolman beci duk faibo de morot de sirif jasusor zoriya. Assalamu alaikum. Te yá yó Ayatollah Khomeini mori adde hár decór mazé beci gorom óiye. Hár kún háite háite Musolmanor, yá kún há lal fundara adde Israelor fundara. Ken laiggé? Hé? Ken laiggé? Tor funor bútore uddá ehón fáñsi aibo. Lori de no farer ar Amerikan. Kengori Musolmanor abdalor bútore fos kudun foóñsai Gaza izzot di hín kengori niyalai anibi ekok. Iran de kuare sari mikká sima di bon gori félaiye. Hé? Zañs golileyó hótom, zañs nolileyó hótom. Zedún duniyar uore telor zañs asé, tel loi zar, ar mollogottí beggín bon. Hone abas kúliba? Cókti tákile abas kúlsa na, Amerikar nizam mari kiyá táikkos? Hé? 500-600 fos moille sair fañs zon moijjé, héngala hoós. Cíki félaiye niki Yahudi? Cíki felaiyos? Yáde muckilot fori giyói goi. Kengori bidiya? Fos kengori anibi bidiya? Fos ainte geliye mot, fos niyalai tiyo mot. Yá to buzi faijjós fala kessú an. Te tui dur kogolot ham no goron accíl to. Israelor átot loi. Hé? Yá Israelore basaibo de hone? Ken lage Israel? Bolar bahatol zal zal gori félaiye. Bolar bahatol zal zal gori félaiye. Zindilla Filistinot goijjós, hindilla Israel hótom. Zal zal. Monti tura addam baki asé de, inore aijja adde hailliyar bútore hótom goribo. Tor baf ókkolore mata ek hop, Amerikanore. Cókti asé né sa sai? Hé? Toratori pilin tuliyadde zañs ekkada, beçi zañs ekkada ainne di anore kela logiye goi, sur gori. Kela logiye. Iya Musolman dec ar molluk zedún asé, edúne, oma, more basaibolla, more sefti dibolla, hé? Mui de tore ani edún dolar tiya di di fottí bosór bosór dainne tore mui fala raikkóm, iya tor halot de beci musibot. Irane zasé 16, 8, 10 cán 12 cán zagar mazé hamla goijjé de, tui mati kiyá no faror? Mati kiyá no faror? Aijja ede goijjé hamla, UAE mazé. Fottí din goribo ya. Zere zere, sekka ingude eri di, bildingor bútore guri tai baade, bildingor bútore sur guri tonor baade, he bildingor bútore marer ehón. Ken goribi ya? Amerikanore loito aito ho. Amerikanore matito ho. Ya hito hoi baji di ki, tuáñra Musolman molluk beggín hono polisir bútore ne. Edún molluk mazé asé aijja Irane ostor mari tuáñra hone ki kela no mator. Ku kiyá no gorer, molluk kiyá camil no gorer, héng goddé hotá yián. Si adde Musolmanore baza dibolla. Hé? Ki goijjé din? Si adde Musolman de yadde ettefak ói zaibo goi. Halote. Kuranor mazé leká asé, en hoile hoile, Ciya adde, Ciya Musolman adde, Sunni Musolman uggwá ói zaibo de din, Yahudi hótom ói zaibo de hotá yián. Yián Yahudir bútore asor óibo, ódo ódo óiye to. Óde óiye to hotá yián. Há? Turkit maijjé, Jordanot maijjé, Erakot maijjé, Suriyat maijjé, Suriyat no. Tar base Bahrainot maijjé, Dubait maijjé, ene, yá bade, Misirot hoilo na, ar ki zagat hoilo, here maijjé, yá bade asé, UAE maijjé. Zaga din zal zal gorí félaiye. Hodún maijjé fos. Fos hodún maijjé. Moragín nelai aníbolla cókti asé né tottí ekok? Hínor faimali hodún asé ekok? Te ítara sekkán goré ekok? Táibolla zaga asé né? Honikite zaga no dibó. Há, hótolot bilding or mazé raké dóile bilding yiánoré hótom gorí der. Há? Abas kiyá no kúlor Amerikan? Tottí abas kúla foittó to. Iranoré ku gorá foittó to. Irane de loiyé ibát, Israiloré saré de hótom gorí félaiye. Hé, ze kultú telor za saman Amerikanottú loi za faribo, Iranor moddé za faribo, to beggín bon gorí félaiye ekkuare. Hótom gorí felim. Gura Arob mullukore ekkuare clear gorí félaiye. Inti hone ekka zahaz goloni óle dóile hótom gorim. Petrolor zahaz, dizelor zahaz ekkuare hótom ói giyé goile, tui Amerikan basi faros né ekok? Tui Israel basi faros né ekok? Há? Yemen de sábbure zalai felibo en hoiye. Yemen hoódde Lal Sagorottú aiyé dóile ekkuare hótom. Ken laiggé ya? E muka yiánolla boi accíl to Iran. Tore hoi diyé de no ni? Há? Cókti tákile tottí Iranoré fura foribó to, Iranoré mara foribó to. Ayatollah Khomeini mari faijjé de yián jasusor zoriya mari faijjé de. Jasusor lokal donor zoriya mari faijjé de, noóile tui Iranor bútore Ayatollah Khomeini mari no faittí. Yaiyo Iranor bútore kúsari niyala felibo jasus hínoré. Buijjó né? Gormanor bútore, fosor bútore jasus asé de. Buijjó né? Etolla gormanor bútore, fosor bútore zodi jasus táke de óile, in beggín dóra háibo, beggín dóra háibo. Indilla añárar bútore uddá asé. Buijjó né? Beggín dóra háibo jasus. Honodin basi tái no fare duniyait musolmanottí. Óine? Te ettoman decor bútore mazé Irane estore mari, tóile musolman decottí hámla gora foittó to, hottó to dec ókkol asé, Turki uddá asé, Jordan uddá asé. Tui Sunni musolmanore baza dibolla keén kélaiye de ibá, hondilla gorí kélaiye, tore loiye ibát, tore loiye, tor fosore loiye, buijjó né? Israelore loiye, sáf gorí moidan banai felibo, zal zal gorí félaiye, ya zere zere foijje here here, tore loiye ibát, sai tak tui. Donald Trumpor matár uore hátat faní aiyér. Buijjó né? Hátat. Ítar fañsi ítar tehái mori zagói, tuáñra saiyó na. Ítar hoilla uddá hábilé Amerikanor koume, tuáñra saiyó na, mekko de hotá hoilum. Dohón né, dohón né, duro mikká gori so, Al Jazeera news ottú tulódde. Buijjó né? Ze dur loi fare, hé dur tulódde, headline ottí. Direct hono loi no farer hóbor. Plane-or bútore soó na, suddur duri, suddur duri, American flag di di, suddur duri line gori ejje de. Tuáñra gom gori kéyal gori soó na. Ekzonore bar gori anótto, hítarar fisótti soó na, hoddún, hoddún suddur duri ejje. Al Jazeera news ottú dahár beggín. Hoddún suddur duri ejje soó sai. Bútotti lóti bar uddá foñsé gai diya hoddún lamba soó goi. Buijjó né? Plane-or bútore hodún asé, baáre hodún asé soó né. Doroza kúliya de lamat de ekzon ekzon. Há? Dohón né?